Sa labas. Wala mula. Ano yan? Sitaw. Sitaw. Tsaka? Karne. Uy. May ribs. May ribs. Ribs. Sinigang. Sinigang na? Babon. Taba. Grabe, taba. Nakakapanginig. Oh, grabe. Meron pang Siomay. siomay ba to? Bangos. Bangos na prito. Bangot na prito. May itlog pa. Ito. Ito na eh. Uy, adobo. Wow. May adobo ka pa pala dito, lo. Itago-tago mo, May pichay pa doon. Pechay. Ito. Pi. Meron pa siyang itag. Ano ba to? Inasinan na karne. Grabe, Maulan sa labas, guys. Ay, maulan.